igonigo igatia minyikurwa sensemeria ye wodi ya Bomorenda ebunge ya Bonchari county ya Kisii niko babiri bakomocha mu MCA bwenseme y'umuske John Mbati asogutekerania amagendero asenseme yo korengana amona barabo niko batemna niko wodi eyo ya Bomorenda egendete gutigara maiga kemagendero askeri babiri batemna nerebuya mu MCA bwenseme yugo chia kolgireria nabo kubaikrania amagendero munatokolgireria robotu aba Morenda baito aste mwabeta igereri muna togenderete tobwende tonya guchandika ebinyoro cyonye kitayanto bwati nane ko chukwana lingana lya nyangiti ndrometa abanjali nane ndromete kero monto igo yeskuru ya nyangiti intunto ko manyabono yenkigenderete okoba siasa ngarere terato ikerange abantu baminto tiakonye kolyane ebigocha asemore nane ngo batebiga kinga kikigwe kyo kikobori kikura na ituramanya ko manyanga ogotenene lakini abantu baito mwabire bube konyo kubwata bwati amagana igire muna bono sonika yeito tebwati taya tebwati nonya stoko muri siwechi abantu baito batebireta amagana yebigoja ward ye korutwa nyorete ward under the new devolved government tokai Bomorenda ward. In fact kero gweta ward yeito magendero tayo the unseen projects, we don't have the dispensaries. No any area go teterete iyo. Kero ko ganda kia busura. Oende kikiende dispensary. No ene ntetere emo tiyo muru irara egwanywe. Bono nkoboria mu MCA oyo John Mbati. Umugaka. Nkibono giache gikawa ugatuguta Bomorenda. Gusa abana twa babe tukakogosera egabidi nga ombi bakabarwire bakonyor no nentetere nabono sunika itoga ere bo street right sinchi oma obo salibu abuchire ntumanye tia so mu MCO robisia kale obo salibu abuchira ko bono baka yaikire saa 3 ya marogo turikororoka na sunika okobo bo salibu abuchira tiango batobekere chi street right baro sichi pare chi ya back street chibe obo enserabe abantu bakole biasara no bwasioko pare chiito tinyinge chiasarikire ekero gweta konyoranga epare yutekenyara gwete katekonya ba access no in security yoka tekonyara ko goikira abantu ko serve ko wake patrol biasuneke yaito. That is why I think in security aberembe tsari para nchirweteka back street HT chete wo chaff dumping e korweni hao anywhere kara se stayo back street ra etonyere dumping etakori afadhali those leaders balimore birogo imokia ejukumu mokonya abananchi.